I'm wearing jeans and a t-shirt. I'm just me. I'm very comfortable in that video. This is not so bad after a while. Ese wari uzi ko umwe mu bahanzi w'umuraperi Doja Cat ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ategerejwe mu gitaramo azakorera muri BK Arena ku itariki 17 z'ukwezi gutaha? Yatumiwe ku bufatanye na Global Citizens itegura ibitaramo bya Move Africa, ari nacyo gitaramo Doja Cat azaririmbiramo i Kigali. Biteganijwe ko nyuma y'iki gitaramo azakorera mu Rwanda uwo muhanzi ukomeye cyane wiswe amazina y'ababyeyi Amara Latina Zandile Diamine akamamara nka Doja Cat agomba kuzahita akomereza muri Afurika y'Epfo kwa 20 w'uko kwezi kwa gatatu. Aya makuru meza y'uko uyu muhanzi Doja Cat agiye gutaramira abanyarwanda yemejwe n'ubuyobozi bwa Global Citizens itegura ibitaramo bya Move Africa bubinyujije ku mbuga nkoranyambaga. Nguhaye ikaze bite by'uyu muhanzi muri iyi si y'umuziki ihora ihinduka. Doja Cat umwe mu bahanzi bake bagaragaza impinduka n'udushya. Uyu muhanzi w'imyaka 30 amaze hafi imyaka 15 mu muziki, azwi mu ndirimbo zigiye zitandukanye nka Say So, Kiss Me More, yakoranye na SZA, Streets n'izindi nyinshi. Doja Cat abaye umuhanzi wa gatatu utumiwe muri Move Africa nyuma ya Kendrick Lamar watumiwe mu mwaka 2024 na John Legend watumiwe mu mwaka 2025. Benshi muhanzi bakomeye hano mu Rwanda bavuga ko bamufata icyitegererezo, bakundira Doja Cat ubuhanga bwe budasanzwe mu gutaramira abakunzi be. Azwiho kuba yaratangiye umuziki akiri umwana muto. Indirimbo yakoze akayisangiza abakunzi be abinyujije kuri SoundCloud. Indirimbo ye yitwa So High niyo yatumye inzu zifasha abahanzi nka Kemsabe na RCA Records zitangira kumurabukwa, yewe ndetse ziramurambagiza. Mu mwaka wa 2024 nibwo yahawe amasezerano ye ya mbere yo gukora EP yise Pull. Mu mwaka wa 2018 asohora album ye ya mbere yise Amara. Uyu mukobwa yarushijeho kuba ikimenya bose. Mu mwaka wa 2018 nibwo yasohoraga indirimbo ye yise More. Mu mwaka wa 2019 asohora album ya kabiri yise Hot Pink. Doja Cat azwi cyane mu ndirimbo Say So yasubiranyemo na Nicki Minaj, ari naho yarakomeje kubaka izina mu muziki. Mu mwaka wa 2021 nibwo uyu mukobwa yasohoye album ya gatatu yise Planet Lies. Doja Cat azwi cyane none nk'umuhanzi w'umugore ucuruza cyane, ndavuga mu muziki, kuko byibuze habarwa miliyoni 34 z'abaguze imiziki hagati y'umwaka wa 2011 na 2022. Billboard iherutse kumushyira ku mwanya wa 24 w'abagore bakora umuziki bakomeye, ndetse akaba n'uwa kabiri mu bakora hip hop b'ikinyejana cya 21. Uyu mukobwa amaze kwegukana ibihembo byinshi bitandukanye birimo icya Grammy Award, kimwe muri 19 yahataniye, 6 bya Billboard Music Award muri 23 yahataniye, 5 bya American Award muri 11 yahataniye, yewe n'ibindi byinshi. Hanze y'ururimi rw'ibyapa byamamaza, Doja Cat ahagarariye igisekuru gishya cy'abahanzi bahuza umuziki, imyambarire n'ubugeni. Intangiriro y'urugendo rwe, amashusho agaragaza ubwana bwe aho yakiniraga, imbyino aho yandikiraga amagambo y'indirimbo, n'amasaha yamaze ategura injyana. Kuva akiri muto, Doja Cat yakundaga umuziki n'imbyino, akagerageza kuvanga hip hop na R&B, akabiremamo uburyo bwe bwihariye. Imbuga nkoranyambaga zabaye urubuga rwe rwa mbere, aho impano ye n'imyitwarire ye byamuhesheje kumenyekana ku isi. Ibyatangiriye ku bushake bwo kwigaragaza kuri interinete byaje kuba umwuga w'umuziki wamufashije kurenga imbibi, akambuka Amerika, agafata Afurika, akazenguruka umugabane wose w'isi, akaba akimenya bose.